Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן שין כ', סעיף, סוף סעיף א'. So נעכטן האבן געהאט געזען אזוי, אז ס'איז דא דרגות אין עסן, אין משקה, אין געוויסע עסן וואס א מענטש מאכט משקה פון דעם, איז די איסור פון מפרק. דאס הייסט אויב א מענטש וועט מאכן מיט זיתים מיט ענבים, טרויבן, טרויבן האט זייער א גרויסע חשיבות אז דו מאכסט פון דעם וויין, ווייל רוב איז געמאכט געווארן פאר דעם, אזעלכע מיני סברות, דאס איז א דאורייתא אויב דו קוועטשט עס אויס, און אפילו עס רינט פון זיך אליין, אויך די פראבלעם. דאס הייסט עס רינט ארויס פון דעם פון א טרויב פון זיך אליין, עט זיין אסור. היינט וועט מען בעצם לערנען אז אפילו פון זיתים, אפילו פון ענבים, אסאך מאל ווען ס'רינט ארויס עט עס יא זיין מותר, וועט מען בעצם זען היינט. נאכדעם איז דא אנדערע דרגות זענען אביסל קלענערע דרגות וואס דאס איז תותים ורימונים, אדער זאכן וואס איז בכלל נישט פאר משקה איז נאך גרינגער, דאס איז גרינגערע זאכן, דאס איז נאר דרבנן'ס. דערנאך איז געשטאנען אז אויב די דרך איז אויסצוקוועטשן, עט עס האבן א, למשל oranges, let's say oranges פאנגט אן צו זיין נארמאל, אדער let's say עס וועט אנפאנגן צו זיין בית melons, א מענטש וועט נעמען עפעס א type of melon, עס וועט אנפאנגן צו ווערן נארמאל אין style אז מענטשן קוועטשן עס אויס, איז אויך דא א איסור, ס'ווערט א איסור דרבנן אויף דעם. אויף דעם זאגט די רמ"א, כל זה דווקא לסחוט אסור, אויסצוקוועטשן, די אלעס וואס כ'האב דיר געזאגט איז נאר ווען ס'איז אויסצוקוועטשן, אבל מותר למצוץ בפיו מן הענבים המשקה בהם, מעגסט אויס suck ן די דזשוס פון א טרויב let's say, לייגסט עס אזוי אין front פון דיין מויל און דו נעמסט ארויס די דזשוס פון די טרויב. וכל שכן בשאר דברים, שאר דברים גייט די משנה ברורה מסביר זיין אז ס'מיינט נישט דווקא אנדערע מין פירות, ס'הייסט פירות איז נישט ענבים, נאר ס'מיינט אפילו חלה וואס האט אין דעם זופ, אדער any אנדערע עסן וואס האט אין דעם א אנדערע דזשוס, איז מעג איך עס ארויס שמוטשקענען אדער ארויס suck ן די דזשוס וואס ליגט אין דעם. ויש אויס, הא? ארויס, what's called? נאגן איז די right word? אה. נאגן, okay, if remember this word. ויש אוסרין למצוץ בפה מענבים כיוצא בהם. ס'דא וואס אסר'ן אז מ'טאר דאס אויך נישט טון. סא לאמיר זען משנה ברורה. זאג א משנה ברורה סעיף קטן י'. מותר למצוץ מטעם דאין דרך סחיטה בפיו. ס'איז נישט דא קיין סחיטה מיטן מויל. וכל דבר שאין דרכו בכך לא גזרו בו. ס'איז נישט ווייל ס'איז נישט די דרך, פון דעם איז מיט ואף אגב דאסור לינוק מבהמה אפילו בפיו, כמו שהוכיח לקמן סימן שכ"ח סעיף ל"ג, האט א קשיא, וואס איז זיין קשיא? זיין קשיא איז אזוי, אז דארט שטייט, שפעטער גייט מען לערנען שכ"ח, אז א מענטש וויל יונק זיין פון די בהמה אליין, יא איך ווייס let's say ס'איז א רפואה, היינט איז אפילו מענטשן מאכן עס פאר רפואה, דארט רעדט מען פאר רפואה, היינט מענטשן טוען עס ביי goat, יא מען נעמט גלייך פון די goat גלייך, איך ווייס נעמט עס ארויס canker sores פון די מויל אדער אפשר אנדערע זאך עפעס אזוי. so אויב א מענטש וויל יונק זיין פון די בהמה אליין, שטייט דא אז ס'איז דא א איסור אין דעם. און דא זאגסטו מיך אז ס'איז אינגאנצן מותר, זאגט ער די תירוץ איז אזוי, התם דארט ווי איך זאג דאך ס'אסור יניקה מן הבהמה אינו שינוי גמור דדרך בעל חי לינוק, אבל הכא אין דרך סחיטה כלל באופן זה לא גזרו. תירוץ איז א זייער אינטערעסאנטע תירוץ, אז וואס? אז דווקא דארט ווי די דרך איז אז ס'איז דא געוויסע זאכן ווי למשל בהמות וואס זיי זענען יונק אזוי, די קינד איז יונק פון די מאמע אזוי, פאר איז פאר געוויסע כ'ווייס נישט מענטשן אבער פאר געוויסע חיות איז עס נארמאל, ממילא אפילו פאר די מענטש הייסט עס אויך אביסל נארמאל, מה שאין כן ווען מען רעדט פון פירות איז עס בכלל נישט קיין נארמאלע זאך צו טון, ס'הייסט נישט קיין דרך אזוי ממילא עט עס זיין מותר. וכל שכן בשאר דברים כגון וואס מיינט שאר דברים כשנתן בשר במרק או פת ביין ומוצץ אותם, דבלאו הכי אין סחיטה משום חיוב חטאת. דהם כמו כבשים ושלקות לקמן סעיף ז' וכן מותר לידי זו למצוץ תותים ורימונים בפיו או קרני ציקור. so ער זאגט אזוי, וויבאלד א זאך וואס אפילו עס איז יא אויסקוועטשן וועט נישט זיין קיין חיוב חטאת, אזוי ווי מען גייט זעהן אין סעיף ז' וואס דארט רעדט מען פון שלקות, שלקות מיינט עפעס איך האב שטארק געקאכט, ס'איז אריינגעגאנגען וואסער און איך וויל עס צוריק ארויסקוועטשן, עט עס זיין נישט אזא גרויסע איסור. אויף דעם זאגט ער, הוא הדין, א מענטש האט אן א חלה, וועט איינטונקען זיין חלה, יא, אין oil, יא, די special חלה אין די first oil, יא, וואס באקומען פון שלח מנות, so א מענטש וועט איינטונקען, א מענטש וועט וועלן נאר ארויסנעמען די oil, ווייל ער האט עס זייער שטארק ליב, עט עס זיין מותר דא, פארוואס? ווייל אפילו עס איז ארויסקוועטשן עס איז שוין זיין א דאורייתא. וכן מותר על ידי זו למצוץ תותים ורימונים, בפיו או קרני הציפור. צוקער איז דא עפעס א גרויסע טוט זיך אין די בית יוסף דא אויף די פלאץ, אויף דעם דא, אויף דעם סעיף, צו די קאנע צוקער איז א פראבלעם. אבער למעשה בלייבט ער דא אזוי ווי ס'שטייט דא אז ס'נישט קיין פראבלעם, און ס'טוט זיך אסאך וועגן דעם, ווייל וואס איז געווען די הוה אמינא אז ס'זאל זיין א פראבלעם בכלל צוקער? צוקער בעצם איז א עסן. יא, ער רעדט דאך פון קאנע צוקער, די קאן צוקער וואס מ'מאכט צוקער פון דעם. right, right, so ער טענה'ט ס'איז נישטא קיין real sauce juice ממש, so וואס איז די גרויסע, ס'ווערט קיינמאל נישט קיין עכטע סאוס. מען קאכט עס אפשר, די וועג וויאזוי מען מאכט עס עכט איז מיין איך מען קאכט עס אויס קומט ארויס א דזשוס און מען טריקענט עס אפ אזא מין זאך, נא? איך מיין אז דאס מען קוועטשט עס אויס, דו האסט אזוי א cold press, פרעסט עס און ס'קומט אויס. אה okay. כ'ווייס די קצות השולחן ווייס איך האב איך געזען ער פרעגט אויף דעם וואס איז פשט. okay whatever, בית יוסף ברענגט עס יא. ס'דא א בית יוסף וואס ער ברענגט דא אויפן זייט אין סימן ריש בית, איז דא א בית יוסף וואס ברענגט אז ס'איז דא פלעצער אין מצרים וואס דאס איז געווען א נארמאלע זאך, people used to suck out these צוקער, האט ער דארט א שאלה צו וועלכע ברכה מען מאכט, ער בלייבט אבער אז ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך. okay, but נוגע פאר אונז איז anyways אז מ'קען, אויב א מענטש וועט עס האבן, מעג מען. כיוצא בהם איז געשטאנען דא אזוי אז ס'איז דא א יש אוסרים וואס זיי האלטן אז ס'איז אסור צו ארויסצונעמען די אפילו מיטן מויל. היינו, אפילו שאר דברים המביאין למעלה, וטעם לדעה זו, דסבירא ליה דלא גריע דבר זה מיונק מן הבהמות, ער האלט ס'איז יא דומה צו א בהמה, און די תירוצים וואס כ'האב דיך פריער געזאגט איז נישט קיין גוטע תירוץ א נפקא מינה פון א בהמה איז יא נארמאל און פירות איז נישט נארמאל. דגם שם היא שינוי ואף על פי כן עשו חכמים. איינמאל דער רבי שכתב דבזית וענבים שחטאם מדאורייתא, בזית וענבים איז א דאורייתא, הנכון להחמיר ולמצות אפילו בפיו כסברה אחרונה, די ריכטיגע זאך איז מחמיר צו זיין ביי די דאורייתא'דיגע עסנס, ווי למשל זית און ענבים, דארף מען מחמיר זיין נישט ארויסצונעמען אזוי ווי די לעצטע שיטה אפילו ווען ס'איז די מויל. בשאר דברים אין להחמיר. און מסתמא אפילו בזית וענבים אין להחמיר רק כשהיא דרך יניקה. אפילו ביי זית וענבים זאגט ער דווקא נאר דהיינו שמוציא אותם ואינו משיאם לתוך פיו, לייגסט נישט אריין אין די מויל, ס'איז front פון דיין מויל און דו שלעפסט עס ארויס, דו ציסט ארויס די דזשוס, אבל אם משימים לתוך פיו, אויב דאס איז אין דיין מויל, און מוציא משקה, און משליך החצנים לחוץ, לכולי עלמא דרך מחט וכן משמע פרי מגדים, ס'הייסט אויב ס'ליגט ממש אין דיין מויל, און דו קייסט עס און אזוי שלעפסט עס ארויס אפילו עס איז ארויסשפייען צו whatever you're doing, דאס וועט זיין נארמאל. okay, לאמיר לערנען יעצט די צוויי סעיפים וואס איז מער ווייניגער ביידע זאגן די זעלבע זאך, בית און גימל, זיי ביידע קומען זאגן ווען ס'איז דא א היתר אפילו פון זית וענבים ווען ס'וועט ארויסרינען פון זיך אליין, און שפעטער רעדט מען פון די באוויסטע היתר פון ארויסצונעמען דזשוס אריינצולייגן גלייך צו א אוכל, דאס איז סעיף ד'. שוין, לאמיר זען, one at a time. זאגט די הייליגע מחבר זית וענבים שנתרסקו מערב שבת, מ'האט עס צוריבן ערב שבת, און די די טבע פון א זאך איז אז אויב ס'איז צוריבן פון ערב שבת, רינט עס ארויס פון זיך אליין, if you gonna wait וועט עס ארויסקומען. איז משקה היוצא מהם מותרין, פארוואס? ווייל ס'איז כאילו האסט שוין ארויסגענומען פון ערב שבת, אפילו מלא נתרסקו מערב שבת, אפילו האסט עס נישט צוריבן מערב שבת, אם יש יין בגיגית שענבים בתוכה, אבער אויב דו האסט א פאס וואס אין די פאס ליגט וויין, וואס ווייל דאס ליגט אין די וויין קומט ארויס די דזשוס פון די טרויבן, איז אף על פי שהענבים מתבקעים ס'ווערט אויפגעפלאצט בשבת בגיגית, איז מותר לשתותם בשבת, שכל יין היוצא מענבים מתבטל ביין שבגיגית, ווייל ס'איז שוין דא וויין דארט, איז די וויין וואס קומט ארויס ווערט גלייך נתבטל ווען ס'גייט אריין אין די פאס. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י ג שנתרסקו מערב שבת, כיון שנתרסקו יזוב המשקה מאליו, וויבאלד ס'איז געווארן צעריבן ערב שבת, וועט די וואסער ארויסקומען פון זיך אליין, ושוב אין בזה חיוב חטאת, שוין נישטא קיין חיוב חטאת, אפילו אם יסחוט בידיים. אפילו עס גייען אויסקוועטשן אז די רייס וועט שוין נישט זיין פארוואס? וויבאלד דאס וואלט געדארפט ארויסקומען פון זיך אליין slowly. ולכן, לא גזרו על משקה היוצא, גז אויב די זאך קומט שוין ארויס פון זיך אליין, האט מען שוין נישט גוזר געווען, פארוואס? ווייל אפילו אויב דאס איז טון, עסטו נישט עובר זיין אויף די דאורייתא. מתבטל, וואס איז געשטאנען דא מתבטל? אז גלייך די וויין וואס קומט ארויס ווערט מתבטל, ואף על גב דלאחר שבת יהיה לו היתר, נאך שבת איז דא א היתר, וקיימא לן דבר שיש לו מתירין אפילו באלף לא בטל, וואס זאגסטו מיר אז דאס ווערט בטל, די ביסל וויין וואס קומט ארויס ווערט בטל, לכאורה איז אז דבר שיש לו מתירין אז נאך שבת איז מותר, איז עס וואלט עס נישט געדארפט ווערן בטל, והני מילי באיסור שהיה ניכר בתחילה בעין, שטייט דא א גרויסע היתר אין דבר שיש לו מתירין. דווקא אויב ס'איז ניכר אן אנהייב, ואחר כך נתערב ווערט אויסגעמישט, מה שאין כן בזה, כל מעט מעט היוצא נתערב תיכף ונתבטל בשישים, ביין ההיתר שהיה בו מכבר, ואין חל עליו של מאיסור. אויב ס'איז קיינמאל נישט געווען ניכר פון זיך אליין די איסור, ווערט עס יא גלייך מתבטל אפילו א דבר שיש לו מתיר. לפי זה אם ענבים מונחים בפני עצמם והיין זב מהם במדין ויורד לתוך יין, אויב ס'ליגט די טרויבן ליגן פאר זיך און ס'רינט אראפ ארויס פון די טרויבן שיפערהייט אריין צו די וויין, איז לכאורה די גאנצע way down וואס האט אראפגערינען איז געווען ניכר, דעמאלטס איז א פראבלעם. שהיו שם כבר מערב שבת אסור כל היין לספק ממנו משום דבר שיש לו מתירין שהרי מקודם שנתערב היה בעין וניכר ס'איז געווען ניכר. כתבו אחרונים. דאס איז די מגן אברהם. דמותר לתת ענבים בשבת בתוך היין, כ'מעג אריינלייגן אין שבת זאגט ער, נישט נאר ערב שבת, כ'האב אריינגעלייגט טרויבן און ס'האט זיך געפלאצט אין שבת די טרויבן און ס'קומט ארויס וויין, אפילו איך לייג עס אריין אין שבת און ס'גייט יעצט געשען די גאנצע זאך, די דין איז אז ס'מותר. כמו שלג בסעיף ט'. און דא די שלחן ערוך הרב, שלחן ערוך הרב נעמט נישט אן אזוי, דא איז אינטערעסאנט, רוב מאל נעמט אן שלחן ערוך הרב אזוי ווי די מגן אברהם, און דא די שער הציון נעמט אן ווי די די משנה ברורה, דא שרייבט מען שער הציון דאס קומט פון די מגן אברהם, ס'הייסט זיי נעמט אן ווי מגן אברהם, דלא כטז, שלחן ערוך הרב נעמט דא אן ווי די טז, אז אין שבת אליין טאר מען דאס נישט טון. okay? וכן מותר לשתות צימוקים, כ'קען אריינלייגן ראזשינקעס, כיוצא במים לעשות שתייה צו מאכן א טרינק, און ס'איז נישט קיין פראבלעם. יא, לויט די משנה ברורה אז דו לייגסט אז דו לייגסט אריין וויין, לייגסט אריין אין שבת ראזשינקעס, און ס'איז דא שוין דא דארט אביסל עפעס פארדעם. right. גייסט טרינקען אין שבת. כיוצא במים לעשות שתיה. איז ג' ט' ווי האלט מען דא ג'? יא, סעיף ג'. סעיף ג' חצנה וזגין וואס איז זייער ענדליך בעצם מיט די זאך פון פריער. סאו דאס שטייט דא פעסט. חצנה וזגין שנתן עליהם מים לעשות תמד, תמד, whatever ווי ס'הייסט, okay. די זאך, ער מאכט די טרינק, ער לייגט אויף זגין איז די איז די דרויסנדיגע חלק פון די פון די טרויבן און די און די pits, לייגט אויף דעם וואסער און ס'ווערט אזא טרינק, איז מותר למשוך מהם ולשתותם מעג איך עס גיין נעמען די טרינק, אפילו לא נתן מים והיין נתמצה וזב מאליו, מותר לשתותם מעג איך עס טרינקען. גייט מישן גייט מסביר זיין מ'רעדט דא די זעלבע צוויי פעלער בעצם ווי פריער. דארף יוצא קצת יין מחצנה בשבת תיכף נתבטל במים ס'ווערט בטל ס'הייסט מ'דארף רעדן דא אז ס'איז געווען דא אביסל פארדעם מותר לשתותו מעג מען עס טרינקען דכיון שכבר נתרסקו ונדרכו הענבים מבעוד יום ווייל ס'איז שוין געווארן צוריבן ערב שבת איז עס אזוי ווי ס'איז געקומען פון זיך אליין ממילא אז ס'קומט ארויס איז נישט קיין פראבלעם. כזב חיי אדם, צימוקים שחתכן ונתן מים וסחטן בשבת. so דא שטייט שוין נאך א ווארט. כ'האב געהאט ראזשינקעס, כ'האב געלייגט וואסער אויף דעם, און כ'האב עס אויסגעקוועטשט אין שבת, איז חייב לכולי עלמא, דעמאלטס ביסטו שוין חייב, דבהי לא הוה זב היין מאליו. די גאנצע ראזשינקע וואס וויין וואס מ'רעדט דא, די וואסער, grape juice, whatever you want make פון דעם איז, אדער תמד, תמד, איז נאר אז ס'רינט פון זיך אליין. אבער אויב דו קוועטשט עס אויס, דאן ביסטו עובר. ואינו דומה לענבים שנתרסקו. מכל מקום נתן צימוקים והיין לתוך המשמרת. א מענטש האט אן אזא משמרת, אזא זיפ, וואס הענגט פון ערב שבת. ער וועט אריינלייגן די אלע זאכן, די צימוקים והיין לתוך המשמרת, או סודר, מערב שבת, מסנן והולך בשבת, אפילו להכי מותר לשתות מאותו יין. ס'וועט אראפרינען פון דעם די וויין אין שבת, וועט עס זיין מותר. ודווקא שהסודר המשמרת מגיע עד היין שבכלי. ס'קומט אן ביז די וויין, מערב שבת, מסנן והולך. שתיכף שיצא מן המשמרת איז אינו ניכר כלל לבטל. דארף זיין אזוי ווי פריער אז מ'טאר עס נישט זען פאר קיין איין ביסל צייט טאר עס נישט זיין פון זיך אליין דעמאלטס וועט עס זיין אסור. okay, זאגט די הייליגע סעיף ד' וועט מען רעדן פון א היתר, אזוי אז די גאנצע איסור פון דש פון מפרק וואס מ'רעדט דא איז, איך קוועטש אויס א פרי, איך קוועטש עס אויס כדי צו באקומען דזשוס פון די פירות, so איך מאך פון א אוכל מאך איך א משקה. אויף דעם שטייט גייט זיין די דין דא אז אויב דו קוועטשט אויס א פרי אז די משקה זאל גלייך אריינגיין אין די אוכל, קומט אויס דו מאכסט נישט פון א אוכל א משקה, ווייל ס'גייט גלייך אריין אין א משקה, ממילא וועט עס זיין מותר. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י ז, כדי לתקן האוכל. כי השם מפרק בזית וענבים אינו כיון שצריך סחיטת הפרי למשקה שאז חשוב פריקה שמפרק המשקה מן האוכל איך צוטייל איינס פון צווייטן מה שאין כן בזה אין זה דרך פריקתו דאס איז נישט די דרך פון עס ארויסצונעמען די משקה פון די אוכל דהוה כמפריד אוכל מאוכל ואין כמובן סעיף ז' והגדה רבינו חננאל עושה בזה. סעיף ז' גייט מען זעהן אז לויט לויט די רבינו חננאל פון סעיף ז' וועט שוין אנקומען דארט אין two days עט דארט איז די דין אז רבינו חננאל אסר'ט אויף אזא פאל אך רוב הפוסקים חולקין עליו ולכן סתם שולחן ערוך להקל מצד הדין מכל מקום המחמיר תבוא לברכה כמו שכתוב בתשובת הראש. דאס הייסט די משנה ברורה דא איז בעצם מחמיר ער האלט אז אפילו אוכל מתוך פסולת, sorry, אפילו די משקה וואס דו גייסט ארויסנעמען גייט גלייך אריין אין א טאפ, אין א עסן, למשל עס איז נוגע let's say מענטשן וואס ווילן קוועטשן let's say lemons, בעצם מארגן גייט מען לערנען א גאנצע שיעור וועגן lemons, אבער let's say פשטות די געדאנק פון דעם, יא א מענטש האט orange, ער קוועטשט אויס א orange אדער א לעמאן אריין צו salads, איז דאס מותר אדער אסור? זאגט ער אז בעצם וואלט עס געדארפט זיין מותר, אזוי שטייט דא מכל מקום, המחמיר תבוא לו ברכה, איינער וואס וויל א ברכה פון די משנה ברורה אדער פון די ראש, זאגט ער דארף מען מחמיר זיין, די שולחן ערוך הרב אבער ברענגט נישט די מחמיר, so ס'איז א not such א חומרה'דיגע זאך. י ח, וואס שטייט י ח? י ח שטייט אזוי, אבל אויב ס'איז נישטא קיין תבשיל אסור איז עס אסור. ועיין, ווי איז דאס? אבל אם אין בו, אפילו דעתו ליתן אחר כך לתבשיל גם כן, ס'הייסט דו ווילסט אריינלייגן א טעלער, און פון א טעלער גייסטו נאכדעם אריינגיסן, דאס איז א פראבלעם, דבעינן שיסחטו לתוך התבשיל, ס'הייסט ס'מעג זיין, ס'מעג ארויסטראפן אין די לופט, ס'הייסט ס'דארף נישט זיין אזוי ווי פריער ס'ווערט גלייך בטל, אבער געדאנק פון דעם איז ס'דארף זיין דו לייגסט עס אריין צו א עס, ועיין בדרישה כזאת דחיוב נמי יש בזה, אויב עס ערשט אריינלייגן אין א טעלער. לאמיר לערנען נאך איין זאך דא, צוויי שורות א קלענערע זאך, and then we're free. יש מי שאומר, דהוא הדין לבוסר שמותר לסכתו לתוך אוכל, ס'דא וואס האלטן אז בוסר, ס'איז א טרויב וואס איז נישט אינגאנצן געצייטיגט, און ער וויל עס אויסקוועטשן צו מאכן פון דעם א טרינק. שטייט דא מ'מעג. רבינו תם אוסר בבוסר, הואיל ואינו ראוי לאכול, איז דא א פראבלעם. וואס איז די פראבלעם? מ'גייט זען, די פראבלעם פון בורר, נישט אפילו פון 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 דש פון מפרק, פון סחיטה. דהוא הדין לבוסר, הן הלבן שלא נתבשלו כל צרכן, הואיל ואינו, איז געשטאנען דא אז לויט די רמא, די רבינו תם, רבינו תם האלט אז וואס? אז הואיל ואינו ראוי צו עסן, איז עס א פראבלעם. וואס איז די פראבלעם? היינו משום דזה הוה כבורר, אוכל מתוך פסולת כי אותן בני אדם האוכלין אותו בטלין דעתן אצל כל אדם, ואם רוצה לאכול לאלתר, אותו דבר שסוחט לתוך הבוסר. אויב די פראבלעם איז בורר, איז אויב דו ווילסט עס גלייך עסן, לכאורה איז געווען א היתר, ווייל מיד אין די הענט גלייך איז דא א היתר, כדלעיל בסימן שי"ט, לענין בורר דמותר באוכל מתוך פסולת אם הוא לצורך אותה סעודה, דהא משום סחיטה ליכא כאן, כיוון שבא לתוך אוכל, כך כתבו העולת שבת והט"ז והמגן אברהם השיג על זה, דהא דמותר משום שאין דרך ברירה באוכל מתוך פסולת, מה שאין כן בזה דדרך ברירה בריאתו היא, דאי אפשר בענין אחר איז א פראבלעם. ס'הייסט ער זאגט זייער אינטערעסאנטע סברה. ער זאגט אזוי, די אלי' רב מיט אסאך אנדערע גדולים זיי האבן געהאלטן אז אויב די ווילסט עס גלייך עסן זיי מותר, זאגט די מגן אברהם ניין, אויב די איינציגסטע וועג וויאזוי עס צו עסן איז ווייל ס'איז א בוסר איז נישט קיין גוטע זאך, איז די איינציגסטע וועג עס צו עסן איז די קוועטשט עס אויס, קומט אויס דאס איז די וועג פון בורר, איז אויב דאס איז די וועג פון בורר, טארסט נישט טון ווייל טארסט נישט טון די וועג פון בורר, אפילו דו עסט עס גלייך. איין זאך וואס איך פארשטיי נישט הונדערט פראצענט אין די סברה איז ווייל מ'זאגט אייביג אז let's say דו ווילסט עסן א orange, אזוי שטייט אין די רמ"א, און א אנדערע אז דו ווילסט עסן א orange אדער any זאך וואס דו קענסט נישט עסן די זאך פון אינווענדיג אן פילן, מעגסטו ווייל דאס איז די איינציגסטע וועג. Here is using the same סברה, ווייל די איינציגסטע וועג צו עסן איז דאס דרך פון בורר. so, מ'מוז עפעס זאגן עפעס אזא מין תירוץ אז ביי בוסר קען זיין, ביי בוסר די ווארט איז ווייל ס'איז די real way to eat it איז ווען ס'ווערט געצייטיגט, so ווייל so דווקא אזא מין זאך וואס איז אינגאנצן געצייטיגט maybe דעמאלטס קען מען עס עסן, דאס איז די ריכטיגע וועג, אבער די סברה ווען ס'איז נישט געצייטיגט איז פארקערט איז די סברה פון בורר, I'm not sure אויב ס'איז די right תירוץ but מ'דארף זאגן עפעס א פשוטע תירוץ ווייל ס'איז א פשוטע קשיא. ועיין באלי' רבה שמצד להקל כעולת שבת וטז. ועיין בביאור הלכה שכתב דנכון להחמיר כדעת המגן אברהם, אך אם הבוסר ראוי לאכול על ידי הדחק, מי שסומך על דבר עולת שבת והטז אין למחות בידו, אויב מ'קען עס אביסל עסן, דעמאלטס דארף מען שוין נישט מאכן זיין מגן אברהם, עד שעת הדחק, I'm sorry. שעת הדחק קען א מענטש עס עסן, ס'הייסט אז איך ווייס א מענטש וועט נישט האבן מער צו עסן וועט ער דאס עסן בשעת הדחק, דעמאלטס דארף מען נישט מאכן זיין מגן אברהם, און דו קענסט עס עסן מיד אזוי ווי די טז. לאכול והוא הדין בשאר פירות שאין ראויין לאכילה, איז דאס לסכתן למים אפילו תוך אוכל ויש להחריג בסברה אחרונה. so למעשה איז בעצם די גרויסע. הלכה וואס מ'לערנט אויס היינט דא איז די דין פון די דין פון אז אויב ס'איז גלייך אריין צו א עסן, דאס איז א גרויסע היתר. און ס'איז נוגע a lot of times, פאר אביסל א אנדערע שאלה, כ'האב שוין געזען אסאך מענטשן פרעגן די קשיא. יא, דו זאגסט מיך אז אויב ס'רינט ארויס פון זיך אליין איז א פראבלעם, how do I make a fruit salad אין שבת? איר cut אלע מיני פרוכט, אפילו ענבים, אפילו טרויבן, און ס'קומט ארויס watermelon, אה. so watermelon שטייט, ווייל מ'האט גראד געזען אין די beginning אז אויב ס'איז אויב די זאך איז נישט געמאכט געווארן צו טרינקען נאר צו עסן, איז אויב ס'רינט ארויס זיך אליין איז גרינגער. so די פראבלעם אבער פון טרויבן, אה קענסט אריינלייגן טרויבן? הא? יא. so די תירוץ איז מיין איך אזוי, אז די ווארט איז אז וויבאלד ס'איז נישט נארמאל, דו זוכסט עס נישט, סא דו זוכסט נישט צו מאכן פון דעם א משקה, און אפילו א מענטש וועט זאגן, וואס הייסט איך זוך עס נישט, איך זוך די juice, because part of די געשמאק פון א פון א פון א fruit salad איז אז ס'איז נאס, ס'איז נאסלעך אביסל, דאס הייסט אבער נישט טרינקען, דאס לכאורה וואלט געווען די זעלבע זאך וואס מ'לערנט היינט, אז ס'האט צו טון, דו גיסט אריין א juice לתוך אוכל, דאס איז א אוכל שוין, so לכאורה דאס הייסט אריינקוועטשן עפעס לתוך האוכל, ממילא איז דאס לכאורה אביסל נישט קיין פראבלעם, אויב דו ווילסט צאמנעמען און ווילסט טרינקען let's say שפעטער, דאס וועט שוין זיין א פראבלעם. דאס הייסט אז א מענטש שניידט אויף און זיין דעת איז אז ער גייט נעמען די איבעריגע און טרינקען דאס איז א פראבלעם אין שבת. אבער דאס אז ער מאכט סתם געשמאק זיין fruit salad, דאס איז מותר לכאורה לכתחילה. okay, thank you so much, א גרויסע גרויסע שכוח.